Beto ke kubanda kilokola ya beto ya sukayai, mercredi 16 février 2022, na nkumbu ya tata, ya mwana, na ya mpeve ya longo. Porte, élevez vos linteaux, élevez-vous, portes éternelles, que le roi de gloire fasse son entrée. Qui est ce roi de gloire? L'Éternel fort et puissant, l'Éternel puissant dans les combats. Portes, élevez vos linteaux, élevez-les, portes éternelles, que le roi de gloire fasse son entrée. Qui donc est ce roi de gloire? L'Éternel des armées. Voilà le roi de gloire. Amen. Amen. Du coup, on avait toqué kuzwa, cantique, il y avait toqué kintoadi, 638, on peut mettre que yimila na kintoadi à l'année. Utukwiza ngatangu katangu, unzoya iyalogo yase, wena bogo goya nikibeye, unano katekele, yasi, Nzambi ya longo ngikile na kati ya kilongo yange ina kati ya bulongo yange ikuna zola yange melutila nyonso ngelinda sila beto levo beto mpe na kukota na kati ya kilongo yange bonso beto bekuyimbila ya mutindu beto kele tata Nzambi satu ya beto kele ti beto buabana nange na suka ya ngena kele mfumu ya makanda ngena meku yonzika beto zola tinge kutambula kembo masika na nzitusu ina meku katuka na bana yange kilumbu ya ikele kilumbu ya nlongo ina beto bana yange zola kuvanga na makulu yange mfumu ya beto na kudimba ina kele luzolo yange na kubakusa ina kele tata Nzambi lenvo yange tekila beto kubanda kilumbu na bamamu yankaka ikuna beto zola kuyadi sange kilokola ya ngimbudulu ya beto
mambo yange inabetoke longoka nyonso inake kuluta na isi yantwa lusulu ya mpeve yange moshikaka tata betoke leve ya kulunga kuna pebeto mebakusati mamuntu ya masumu ke kubasikaka msunga ya yimbi na ntalishi yange ni kuna lemvokela beto lemvokela nkundi ya munu lemvokela munu lemvokela beto nyonso na lemvo yange tambula beto na kati ya kilokola ya longo beto kuovanda ba occasion ya chute besa muna yao kasi beto kutambula tata nzambi ina yantalunge mekukubikila mosi na mosi yala beto mvimba ngena kele mfumu ya beto na nkumbu ya Yesu Kristo beto melomba mchini mwina amen Amen. bana ya nzambi beto kuyangalalaka ntangu nyonso ina betke kukuizaka na ntarisi ya mfumu ya beto David iti mukele na kesi ina baba bezonza na munu kukwenda na kilongo ya nzambi samutina presence ya nzambi ni kisika ina betke kutambulaka lusaku munu ni kisika ina betke kutambulaka mkudulu ni kisika ina betke kutambulaka kiyenge ni kuna betozola kuzonza ngizulu ya mbote na beto nyonso ina meyonzama na kilokola yai ya lengo ya suka yai bisika ina nyonso betokele na betokele awa na Kongo bisika nyonso betokele na baina mpekele na bambanza nyakaka kisika ina na tingekele bika nzambi kuyambange zaba ya utingekele na presence ya tata nzambi nikuna beto nyonso tuiza kweto mu tata nzambi katu Kakunanga na katusajilanga matondo nikunangeke pesa mbote na pangi yange ina bekele pene kanangeme kuma pena kisalu pesa mbote na nkunji na kele nange na kati na bioro Fumo Yesu bukasunga na kuna kumuja mu wakata kwa peke yoyo kakone ebeta mayitu kakosi ebeta umikwaji kikosi ebeta unajola kukosi etimaka kwa midoro mitu dosi nakone etimaka kwa midoro mitu dosi nakone ebeta mayitu kakosi ebeta umikwaji kikosi ebeta unajola kukosi etimaka kwa michelo dosi nakone etimaka kwa michelo dosi nakone ebeta mayitu kakosi ebeta umikwaji kikosi ebeta unajola kukosi etimaka kwa michelo dosi nakone etimaka kwa michelo dosi nakone ebeta mayitu kakosi ebeta umikwaji kikosi ebeta unajola kukosi etimaka kwa dibulu dosi nakone etimaka kwa dibulu dosi nakone ebeta mayitu kakosi ebeta umikwaji kikosi ebeta unajola kukosi na iswe yangalale iswe yangalale tondo betozola kubambuka moyo kibuku ya mambo ya nzambi ya ngonda yai mambo ya nzambi ya ngonda yai yakele na Yohane kikapu ya 15 kibuku ya 5 mono intiwa vinya beno lumavala wonso usikilanga mumono ye mono muyanzi yangi ukutanga mutume mingi kalivo lukondo lo mumono kaluleni vanga lekwako amen amen mambo ya nzambi chi Dieu siège au milieu de la louange nikuna tekila beto kota na ntangu ya mwili ya mambo ya nzambi beto zola sita mfumu ya beto kuzitisa yandi na kiese nyonso kilombo beno nata beto na kati ya ngimuduru inake kuningisa kiambi ya nzambi ya beto Cantique 427 Bandu bingi bena muna tome Ekisa Yekoba Weba saba Samuna ngesu amuni Ekisa Yekoba
kota na ntangu ya ngwilu ya mambo ya nzambi. Mosi kuna na kilombo ke kusambila na kulomba na nzambi na kupesa beto mpeve ya yandi na kusadisa beto na kubakusa mambo ya yandi. Beto ke kusambila na nge nzambi ya moyo bete na kutonda na kilumbu yanyi mekupesa jaka beto boso kayulu. Ni kuna bete baya kaka bete mekutambula lembo bete mekukwisa na monge ya mayangi. Nina kuza kujima mambo ya nge ina nge masa kusansumuna na katikati na beto a travers kisielo ya nge. Bi kati mpevi ya nge tata nzambi kuisa kulonga diaka beto na suka yari. Pevi ya nge kuisa kubebila na katikati na beto tata nzambi. Na ntangu ina baba so kulonga beto mambo ya nzambi beto baya kaka pongi mekukwisa. Tata nzambi katurula beto la bifuani ina kotisa beto na kujima mambo ya nge. Samini mambo ya nge beto kutambula mpulusu na kilume mamsukina. Tata mena kusadila kisielo ya nge na lulelo nyonso mutindu kele zoda na nevu ya nge na kumbu ya Yesu. Amen. Amen. Mambo ya beto ya suka yai kele ya kusonama na mukanda ya Matai, Matthieu chapitre 4, du verset 8 au verset 11. Matthieu 4, du verset 8 au verset 11. Beto tanga na nkumbu ya mfumu ya beto Yesu Kristo. Munu kele na kibibila ya lumbutu, ngepe tanga na kibibila ina kele nange. Le diable le transporta encore sur une montagne très élevée, lui montra tous les royaumes du monde et leur gloire, et lui dit, je te donnerai toutes ces choses si tu te prosternes et m'adores. Jésus lui dit, retire-toi, Satan, car il est écrit, tu adoreras le Seigneur ton Dieu et tu le serviras lui seul. Alors le diable le laissa. Et voici des anges vinrent auprès de Jésus et le servaient. Amen. Amen. Itu ya ndiambu inabamepesa beto lumingu ya inyonso inabetu mebandaka na kulongoka deja bamezonza na lumputu la place des saintes écritures dans le ministère de Jésus. La place des saintes écritures dans le ministère de Jésus-Christ. Na kikongo bamezonza kifulu ya masonoko ya ndongo na kisalu ya Yesu Kristo. Esika ya makomi na bule okati na mosala ya Yesu Kristo. Kifulu ya masonoko ya longo na kisalu ya Yesu Kristo. Bakunzi ya mulu kati na Yesu Kristo. Ina betkele en face ya danger. Kana muntu kele en face ya danger. Ikele na ba disposition ina ilfa na kuzwa. Samu na kutenir ferme na kati ya danger ina. Ni kuna mpe
Nkwa Kristo kana yende kele na kati na nkwamusu na kati na tentation ina Satana lenda telama na ntalisi ya yani na kukuiza kutonta yani na kukuiza kunyingisa kizingu ya yani fona mpe kuzwa ba disposition ina mpe kufona kana samu na yani na kutenir na kati na tentation ina nikuna na suka ya bankundi ya munu kati na Yesu Kristo beto zola longoka ti beto na beno beto lenda kutenir pour résister au diable. Mambo ya nzambe baba kupesa beto tellement kina kuparler certes na malongi la place des saintes écritures dans le ministère de Jésus, mais texte qui na kutanga kina kuparler la résistance un peu plus au diable, résister au diable. Voilà un peu un soutien il est na kubasika na moi qui beaucoup ya mambo ya beto bekutanga. Ni kuna beto zolo longoka beto na beno si beto kwa Kristo beto lenda pour résister na ntalisi ya ntantu ya inza ya ni kuna wapi mchindu beto lenda kusala samu na beto na beno na pour résister dans la tentation, chers frères et sœurs. Et mambu ya beto mekutanga kena kupesa beto banzila zole to bileso zole ina kena kusadisa beto na beno na kutenir ferme na pour résister dans la tentation, chers frères et sœurs. Ni kuna instruction ya tete yake na kupesa. Nous voulons résister face au diable. La première instruction, c'est laquelle? Il faut prendre appui sur la parole de Dieu. Kuyekama na zulu ya mangu ya tata zambi ina ni jambo ya tete kana beto zola kununga Satana ina nike kuizaka na kutonta beto jambo ya zole beto zola kununga na kati na tontolo ni vivre victoire ina mekukatuka na nzila ya tata zambi jambo ya tete ina beto kumoka sana beto mezonza na lumputu prendre appui sur la parole de Dieu kuyekama na mambo ya nzambe bankundi ya munu kati na Yesu Kristo mambo ya betu kena metanga kena kurapporte beto un épisode ya luzingu ya Yesu Kristo awa na mtoto na kizingu ya Yesu inemesala awa il est arrivé que Satana mekuiza na kutonta yandi Yesu mekubasika kana betu metbanda na kutanga mambo ya depuis premier verset Yesu mekubasika na jeûne 40 jours et 40 nuits et il aime basika na kati ya jeûne ina ni kuna Satana mekutelama na kukuiza na ntanisha yani sababu na kuiza kutonta mwana ya nzambe. Et tentation ya Yesu mekuluta en 3 phases, chers frères et sœurs. Satana mekubanda tete beto mekulongoka yao depuis lundi yani mekubanda mbala ya tete yani melembana yani mekuinsister diaka une deuxième fois yani melembana beto melongoka yao na bilungu nyonso le ina mekuluta. Et ni kuna Satana kena bika mpeve kena tatamana ni troisième phase. Cette troisième fois le diable ose encore, chers frères et sœurs. Tala ina Satana ke tontake kundi ya munu kati na Yesu yani ke mekaka une fois pe il insiste parce qu'il a un plan, il a un objectif à atteindre na Yesu yana kubanda yao mbala yentete yana lemba na yana kucontinuer dia c'est une troisième tentative, chers frères et sœurs. Bien-aimés dans le Seigneur, le diable use de toutes ses stratégies pour vouloir atteindre son but. Il a même dit ça pour essayer. Sur le plan physique, le diable cette fois-ci change de tactique. Il y a quelqu'un pour attaquer moi, cette fois-ci, c'est sur le plan spirituel, bien-aimé dans le Seigneur. Il le transporte d'abord sur la ville sainte, Nazulu ya temple, kuna bien-aimé lembana, ni aweme kunatalia kama ya nzambi, Nazulu ya Mungu. Mambo ya nzambi, il le transporte sur une montagne très élevée, lui montrant tous les royaumes du monde. Bien-aimé dans le Seigneur, c'est un endroit stratégique. Parce qu'il y a des abaka, si kanayenge kunata Yesu Kristo, kana Yesu mekusala diangu ina yenga likusosa mission ya Yesu zolaka kusuka kaka nikuna mission ya nzambi ya mwana ya nzambi zolaka kubeba. Oui, le but du diable était de détruire la mission du Christ en la réduisant à un simple spectacle. Kuna bantu nyoso zolata le mwana ya nzambi et finalement objectif ya kukula beto na beno zolaka kuluta na maza.
Je te donnerai toutes ces choses si tu te prosternes et m'adores. Munu ke kupesa nge bimvwama ya inyoso yani mekulakisa na mwana ya nzambi inza ya muvimba kana ngeme kufukama na munu kana ngeme kusambila munu. Bien-aimé dans le Seigneur, le diable est un grand stratège. Mission ya yangi ni kumdétruire mission noble ina bana ya nzambi mekutambula. En les changeant contre des propositions, contre des choses éphémères. Babima ina ke kuluta ya inzi nzayai. Kana yeye mekumeka na mwana ya nzambi. Ina kele nzambi, mambo ya nzambi kena kuzonza na beto. Ha, nina ngena munu fe yake kutala boma. Nangena munu yake kutala boma be. Il ne va pas hésiter avec toi et moi. Il le fera. Nikuna beto fona comprendre ma disposition ya beto. Na kuzaba wapi mutini pour résister dans la tentation. Chers frères et sœurs, il avait pris le temps de mambo ya imbote mbote. Tout cas, verset en tête. Il se dégage un fait. C'est que le diable ne va pas loin pour vouloir convaincre le Christ. Il se sert de quelque chose qui est à sa portée. Satan a fait la poussade, il a qui m'a dit Jésus Christ au Kélénaya. Ni hiki ni mambo ya nzambi. Yani mekwenda mtamave. Kaka na mambo ya nzambi. Le diable se réfère aux saintes écritures. Il cite la Bible, chers frères et sœurs. Il cite la parole de Dieu. Il fait même un renvoi à l'Ancien Testament. Verset 6. Mais Nzambi zonza katika ngeke bwa. Sineme kukilosa na zule ya Mungu, bake filisa bambasi ya yena kuiza kuzwange. Il est en train de citer le psaume 91, le verset 11 et 12, chers frères et sœurs. Tala, Satan a mis zaba mambo ya nzambi. Ngefana zaba ya mufana kuzaba ya. Satan a mis zaba mambo ya nzambi. Ngenda kena kuzwa yani na kati ya distraction, attention pila mosi. Keba. Yende kwenda kishika ya kakabe. Il va se servir de ta propre Bible pour chercher à te vaincre. Pour chercher à te faire tomber, pour chercher à te détruire. Il y a quelque chose et il y a quelque chose tellement stratège qu'il est, il sélectionne des versets bibliques qu'il n'a pas pour arranger. Il y a quelque chose sélectionné, c'est pour que tu tombes dans son piège. Mais quelque chose d'autre a retenu notre attention. Il y avait la yindu la mambiaï. Ni attitude ya Yesu. Nantalisi yantontolo ya Satan. Ah, attitude ya Yesu. Le Christ va réagir, chers frères et sœurs. Le Christ va riposter. Et comment le Christ va riposter? C'est par la parole aussi, bien-aimé dans le Seigneur. C'est par la parole. Ninandile mambo ya nzambi Yesu Kristo mpe tena kuvutula mvutu na sika ya ntantu satana. Et on le retrouve tout au long de ce texte, chers frères et sœurs. Au verset 4, il est écrit, l'homme ne vivra pas de pain seulement, c'est la réponse de Jésus. Il a une maison dans la balula, il y a une matita, il y a une mapa. Quand le diable dit, Yesu Kristo, c'est vrai, il est écrit, mais il est aussi écrit. Bien-aimés dans le Seigneur, chers frères et sœurs, c'est dans la parole de Dieu qu'on répond au diable. Ninandila ya mambo ya nzambi bake futula comme vutu na sika ya ndabu satana. Ceci dit, beto fona kuzaba mambo ya nzambi. Pour répondre par la parole, mais il faut que cette parole soit en toi. Il faut que mambo ya nzambi banda kati nange nge fona kuzaba ya. Pour résister au diable, c'est par la parole de Dieu qu'on le fait, bien-aimé dans le Seigneur. Il faut connaître la parole de Dieu. Connaître la parole de Dieu, c'est la Bible. Ni vous méditez là. La méditer jour et nuit, conformément à ce qui est écrit dans Josué 1:8, que ce livre de la loi ne s'éloigne pas de notre bouche. Maintenant, Imbi, nous sait que Beto avec autant de mambo yenza. Imbi, nous sait que Beto Zola même pas mambo yenza, pire encore. Mais comment résister au diable?
wapi mitindu betu sala betu nange na pour résister na tatu satana kana betu mezaba ke mambo ya nzambe. Quel miracle nous allons faire, chers frères et sœurs? Non, bien aimé dans le Seigneur. Betu fana kuzola mambo ya nzambe kulongo kaka ya. Samna betu na kubedisa tatu satana. Oui, bien aimé dans le Seigneur. Betu ba yankaka mambo ya nzambe ni kaka dimanche te kuzaka kutanga yao na culte. Inangeke tanga bakazoza beku mentanga mambo ya nzambe. Betu fula ba Bible betu metanga. Tant que quand la Bible n'a pas été élevée, on se contente de la simple lecture du serviteur de Dieu qui va prêcher. Donc, la Bible est un peu dimanche n'a plus. Il n'y a pas de rendez-vous dimanche prochain. Non, c'est un danger pour un enfant de Dieu. Parce que Satan a été vous n'angé. Satan a été vous n'angé. Mais nous faisons sauver tout. Mais nous faisons sauver chers frères et sœurs. Conséquence, il y a ignorance. Et le diable se sert de notre ignorance na malmener beto, na kunata beto na banjila ya yimbi. Nikuna mambo ya nzambi na kuzonza mon peuple périt faute de connaissance. L'ignorance est un danger, chers frères et sœurs, pour un enfant de Dieu. Alors ngai nazola be kutanga mambo ya nzambe muni nazola be kutanga mambo ya nzambe zawe chikana ngezola be ni satana ke kutangira ngeya e ina satana ke kutangira ya nge yao yaga kuiza yake banda be samu chilinga yani longa nge yake banda stratégie yani samu na kununga nge parce qu'il va prendre, comme nous l'avions dit, ce qu'il arrange lui mais au détriment de ta vie. Tanga mambo ya nzambe ngemosi pour que ba funa ngeve kuvingila be mtu akaka kutangira nge yao na kupisa kulonga nge yao. Surtout pas le diable, chers frères et sœurs. Surtout pas le diable. Nikuna betkena kutana bubu yaye. Bibusi mingi mekulzimbana njila. Surtout na bankundi ya beto bakebo kilaka kabatemwa kaya nani. Betu meza baba wa. Betu meza baba. Ba mingi mekubwa na kono na kuzama mambo ya njana. Yani que bascule à l'année, ils sont courageux comme le diable. Le diable est courageux. Yani que bascule à l'année, à domicile. Il te rafale des versets bibliques pour rafale parfois qu'on ne comprend pas et qu'on interprète très mal. Et finalement, on te fait croire que la vérité que Nasikaya. Mais là, correctement parce que les messages va faire m'embrouiller. Ça m'a cité au 5, 10, sans explication. Quand tu et tu es convaincu, tu es à terre. Parce que dès qu'il est un membre d'un temps, il n'y a pas de foutu. Et sous prétexte que vérité, non, c'est l'ignorance. C'est parce qu'il n'y a pas de fondement biblique en nous. Il y a Satan qui n'a pas de pour que tu saches résister au diable. Il n'y a que zones. Oui, c'est vrai. Mais il est aussi écrit. C'est dans la même Bible. Il faut savoir se défendre. Et se défendre, c'est dans la parole de Dieu. Bien aimé dans le Seigneur, il n'y a pas tout même pour résister à Satan. Qu'est-ce qui s'ensuit après? Chers frères et sœurs, c'est la victoire. C'est vivre et célébrer la victoire en Christ. Oui, bien aimé dans le Seigneur. Pour se défendre, il y a même pour ordonner Satan pour se retirer la yandi. Oui, bien aimé, on ne négocie pas avec le diable, on le chasse. On prend autorité et le Christ l'a fait. Lorsqu'il a constaté que tentation et yandi, il a dépassé les bords. Au point de lui demander de l'adorer. Pendant que vous adorez le kakatata. On ne négocie pas avec le diable. On ne négocie pas avec le diable, chers frères et sœurs. Quand tu sens que la tentation est grande, après il faut aussi le chasser. Oui, résistons au diable et il s'enfuira loin de nous. Bien-aimés dans le Seigneur. La résistance au diable entraîne la victoire. Et du coup, nous avons fait la bambasi yanzambi mekuiza, na kukuiza kuservir mwana yanzambi, na kulakisa ndungulu ya yanzi, na kati na épreuve yaji. Christ avait vaincu, chers frères et sœurs. Et c'est la zone, ça n'avait que les mamans yanzambi, ndungulu pekele na betu kinfwa. Quel que soit formé na Satan ke kukuiza na yao, betu na kubwa siki. Yeah. Samuchi mambu yanzambi, ni ndungulu ya betu mambu yanzambi, ni ngolo ya betu. Bien-aimés dans le Seigneur.
tentation ikele kima ina qu'elle est présente dans kizimu ya mwana ya nzambe. Eh oui, si le Christ a été tenté, ça veut dire que nous pouvons être tentés. La vie chrétienne, nous sommes à l'abri. Au contraire, la marche avec Dieu implique également la tentation. Ça, il y a que vanda, il y a que vanda. Il n'existe pas de chrétienté sans tentation. C'est faux. Mais il n'y a que vanda. Ngefana kuzaba kwa wapi kuchindu kutenir na kati na yao nikuna beto fana kubambuka moyo tangu nyonso ina satana ketelama na kukuiza kutonta beto bambuka moyo ina njira ya mambo ya nzambi na kile kilwazo ina kile incontournable na pour lutter contre le diable, après quoi nous vivrons notre victoire en Christ. Dieu bénisse sa parole. Amen. Amen. Mambo ya nzambi kele kitoko Betome finama nantalisi yange geina kele nzambi ya ndongo mambo yange mekubwa na kati na beto mambo yange mekusamunwa na kati na beto muntu na muntu mekubauka tata nzambi na kidimbu ina tata nzambi yandikele na ya beto ni baina mfumu mekuzola ve mambo yange beto zola kutanga yao ve beto zola kudimba yao ve nikuna pe satana kena kuon profiter na ignorance ya beto na kuvuna beto mfumu geina kele mfumu ya beto bikatingele mvokila beto Yesu Kristo
ni kuna penge pesa beto ngolo ya malu ya kuzola nge pe ya kuzola mangu yange samtini na kile kilwazo ina ke kusabisa beto na kununga na bambita nyonso awa na mtoto Davidi chintimangu yange tata nzambi kele mwinda tata nzambi kizingu ya yandi kukia tata nzambi ya banzila ya yandi nina mangu yange betke kununga akamfumu osalisa mosi na mosi na kuzaba na kuzola mangu yange na kubumba yao na katika ntima samuntangu nyonso betu kusadilaka yao nikuna mpeta tata nzambi beto zola kwa profite na ntangu ya leo ya lusakumunu ngeme pesa beto na kunachina ngeme bizitu ya beto Gaïti recommande ton sang à l'Éternel. Mais en lui ta confiance et il agira. Muntu me kuiza tata nzambi. Na kitezo inenge me zaba mfumu. Na katina bantima ya beto kele na ba besoin ya mutindu na mutindu. Bayankaka tata nzambi kena kusosa mkudulu mfumu. Samutiba me kushimwa tata nzambi. Na bimbevo ya mutindu na mutindu. Ya nsuni ya mwela mfumu kena kukua msa tuzingu ya beto watu. Bayankaka kena kusosa mfumu bisalu o Yesu. Bayankaka kena kusosa mutulu, bayankaka kena kusosa kiyenge tata nzambi. Gena kene mfumu ya kiyenge. Gena mezonza chibeto kulomba na gena ngeke pesa beto. Bikatina suka ya nlembo. Nge kuvisite muntu, nge kupesa na muntu ina kena kukondo na katina kizingu ya yatu. Na nani akaka betke kukwenda mfumu? Na nani atakabete kukwenda ina kile na mambo ya moyo ina kile ndungulu ya beto ninge kaka ni kuna beto menati na nge bisitu ya beto ina beto lenda zonza na ina beto lenda zonza be samutibete na kutala certainement soni samutibete na kutala certainement bomba nge ina kile na rulendo ya kutanga bantima ya beto nzambi tanga ntima ya mwana yange na natina yende lusalusu na jambo ina kile kukua misayani kubika be ya ibekila longo ka puissance ya mambo yange inakena kubenti sa satana tata nzambi yangu ya ikutatana. Ta parole Seigneur notre Dieu est la solution à tout problème. Ta parole nous donne de vaincre devant le diable. Et n'habitez-vous inakute la mana bana yange kena kunwani sa kizingu ya bangwa Kristo kena kunwani sa kizingu ya bana ya nzambi genzambi na nzila ya mambo yange inabetumelongoka bika titata nzambi yani kubwa yani kukwenda ntama na beto na kiyenge yange ndungulu yange kupromettre beto na kati ya mambo yange kutalana na beto kutela yange kama o matondo na ina beto lekela desha kimbinu na nyonso ina beto melomba genzambe ngebe wila beto kishika ina beto kele genzambe ngebe wila beto kishika ina beto kele genzambe ngebe sala penge menata ntomoso na kati na bisingu ya beto kemboso yange shikwa yange gena kile nzambi ya ntungulu na nkungu ya Yesu Kristo beto melomba muchimwina amen amen ntangu ya beto zola kupesa kifulu na kisielo ya nzambi baba gavanishita matondo mingi beto kena kuvutula ntete na beto nyonso ina nzambi mesadila beto lemvo na kulanda kilokola yayi ya suka tozali pe kozongisa matondi na mwana na biso na mama na biso na yeye na biso mama Ngoma Cecilia oyo azali moko na bateologien oyo bazali koyekola kuna na mantimu matondo mama samu na mambo ya nzambi na betu mekutambula na suka ya nina diambo betu zola zabisa betu kuzimana ve na date ya le 2 mars date le 2 mars du 2 mars jusqu'au 10 avril que kusala 40 jours et betke kuvwana na kilokola ya kumina nsoki donc jeûne betke kukota na kilokola ya jeûne et prière pendant 40 jours ina bantangu nyonso na suka inake kuma c'est-à-dire ngeke banda na 6h 17h kudiyange mais de 8h ti na zulu kuna ti 18h 17h30 kudiave baina kena problème ke kufana problème ya santé peut-être nous kudia mwa ba fruit ma ba mais ba kwanga vesi kwanga c'est-à-dire de 6h 7h kudia kwanga yange ou bien ina batike kukanga jeune tiko kila nyonso ina
kudienge. Mais à partir ya ba 7h 8h beto nyonso beto mekukota na diambu ina mekutala minuno ansoki e ya kele kaka sam na paroisse ya mayangi ve même ba o bazali kuna na diaspora na poto bisika bozali biso nyonso tokokota milulu oyo ni wana ekomi tiango oyo tozali nde ko se préparer na kata milulu wana tokozala na thème na biso tokozala na banzembo lokola tosalaka et donc il y a que deuxième édition ni kuna beto ke kuvuana na chaque jour beto ke vuana kana ba verset biblique à méditer chaque heure samuna kokota na kilokola ina ya minunu ansoki et donc ezali tiango oyo moko na moko ami bongisama parce que ndengonga le deux to siliko banda nzamba pesa biso makasi ezali kaka pona paroisse mayangi te mais na ba oyo nyonso biso nyonso tozali bana na tata tokota nde na kata milulu wana nzambe nde akumisama ni na tango oyo vraiment matone na biso nyonso nzambe apambola nzambe asunga amen muzolo amen mati amen muliso yebolozi amen muti amen gogano amen bravo osanisi nanzambiye que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour le siècle des siècles. Amen. Amen. Ika betu kutambula lusakumunu ya mfumu. Yenge ya mfumu wetu Yesu Kristo. Zola na kintuadi ya mpevi ya longo. Inamekulutida bazai nyonso. Ya bieka bamiela. Banzutu bisalu ya beno. Buyati bantango nyonso. Dibundu ya tata nzami. Ni beno kwenda tokufuana na kiyenge ya mfumu. Amen. Amen. Journée en beauté la mission.